Шарламаның тауышы әлләғайдан нетеп ишетелә Ләсәй. Шарламаның тауышы әлләғайдан яңғырап ишетелә. Юк, бунда һөҙәк ул артта тегеләй барһаң. Ҡараман улар ел ҡайын. Әйе. Мына килмәйем тейнең Ләсәй. Мана уларҙы ҡара бер ишәк. Бер ишкене. Сәскән һымаҡ. Ләсәй, анау шул ҡарағайларҙы Эйе. һәҙиә ултырта тиген. Эйе, һәрбиәләр ултыртҡайны. Һәрбиәһен генә беләм, дағы кемнәрҙе баһар. Һәрбиә, Шакир Месохов, мин Әхмәт ағайҙы Асмайнәйләр, шулар ултыртҡан ҡарағайлар ине. Нисәнсе йыллар булды икән ул? Әллә хәҙер байтаҡ йыллар инде ул. Беҙҙең атайлар бәләкәй булған саҡ ваҡыт булды микән? Ҡайҙа? Алар тыумаҫ. Мин бәләкәй инем әле. Шулаймы? Мин бәләкәй ула торғайным әле. Мына, как раз шул ҡарағайлар где-то 80 йыл тирәһе үҫә тип әйтәләр бит инде. Эйе. Шул как раз мына ҡарағайлар үҫеп еткән. Ул кешеләр уже давно мәрхүм, мына аларҙың эштәре Эйе. ҡалай матур булып ултыра. Эйе, бер